Дунейм автомобилу тетыр къэзыбжа щыӏэ? Цӏыхуу хъуам я зырыз щыӏэу пӏэрэ жыуигъэӏэу апхуэдэ хъуащ иджырей гъащӏэр. Итӏанэми, къалэшхуэхэри къызэрыкӏуэ жылагъуэ цӏыкӏухэри зэзыпх общественнэ транспортыр ди гъащӏэм хэмыту нэгум къыщӏэгъэхьэгъуейщ. Ахэр ди гъащӏэм гуэх имыӏэми, тхужыӏэнукъым рулым бгъэдэсхэм я лэжьыгъэм куэдрэ дытепсэлъыхьу. Пэж дыдэу, махуэ къэс дахуэзэми, зи гугъу мащӏэ дыдэу е дымыщӏыххэ ӏэнатӏэхэм ящыщщ гущхьэӏыгъхэм я лэжьыгъэр. Нобэрей автобусхэм я рулыр зыӏыгъхэм щхьэ атӏэ сыту пӏэрэ жаӏэр? Иджыпсту дисщ Жьакуэ Черкесск Хьэбэз маршрутым тетхэм ящыщ зым. Куэд щӏа автобусымкӏэ сызокӏуэри, мыр шоферыр Лий Хъызыр, Куэшхьэблэ щыщ, хуабжьу щӏалэ тынш, цӏыхухэм тыншу яхущытщ. Зэи и макъыр игъэинауэ зэхэсхакъым, зэрыщытын хуейм хуэдэуи и пщэрылъхэр егъэзащӏэ, ара. Апхуэдэ псалъэ гуапэ цӏыхум Лий Хъызыр къыщӏыхужаӏэм щхьэусыгъуэ и мащӏэкъым. И автобусыр сыт щыгъуэ зэмани лыдыжу къабзэщ, и зэманым токӏ, къыкӏэрыхуи, гуваи хэмыту. Хъызыр и лэжьыгъэм зэрыпэрыт, зэрыхущытым хуэдэу псори щытатэмэ, ди дуней нэхъ дахэ, нэхъ тынш хъунут. Щхьэж и пщэрылъыр игъэзащӏэурэ и лэжьыгъэм мыбы хуэдэу пэрытмэ, псори ди гъащӏэр куэдрэ, куэдкӏэ нэхъ тынш хъунут. Лий Хъызыр и ӏуэху щӏэкӏэр щапхъэ зыхуэхъур сыхьэтыпэкӏэ автобусым къитӏысхьэу икӏыжхэракъым. Атӏэ, езым и къуажэгъухэм пщӏэуэ къыхуащӏри нэхъ лъагэжщ, сыту жыпӏэмэ зэрысабийрэ къызэдэхъуауэ зэроцӏыху, и цӏыхугъэри и гуапагъэри зыдынэсри ящӏэр. Ди одноклассникщ Хъызыр. Хуабжьу цӏыху гуапэ, цӏыхуфӏ, сыт и лъэныкъуэкӏи убгъэдыхьэмэ чэнджэщэгъу къыпхуэхъуу, апхуэдэ щӏалэ цӏыхуми, къуажэми, жылэми а Хъызырара фӏыуэ щӏалъагъури, сэ Си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, хуабжьу си дэлъхум хуэдэу солъагъур. Дызэныбжьэгъуу, дызэкӏэлъыкӏуэу, дызэхыхьу дыщытщи, егъащӏэми ара зэрыщытыну сэ сызэрегупсысыр икӏи щытынущи апхуэдэу. Алыхьым мис мы гъуэгум тетщи, гъэ мин гъащӏэ кърит апхуэдэу цӏыхур игъэгуфӏэу, дэри дигъэгуфӏэу, дигъэбжьыфӏэу Алыхьым куэдрэ дунейм тригъэт. Иджысту карантиныр зэрекӏуэкӏым щхьэкӏэ цӏыхур зэрымащӏэр ар хэти гурыӏуэгъуэ, ауэ транспортыр щызекӏуэкӏэ мащӏэ куэдми цӏыхур зокӏуэ. Автобус земыкӏуэ хъунукъым. Сыту жыпӏэмэ, зы сымаджэщым макӏуэ, зыр ӏуэху иӏэу макӏуэ, зы щӏэупщӏакӏуэ щӏэӏуэтэкъым. Ауэ лэжьапӏэр лэжьапӏэщи, лэжьапӏэр бгъэзэщӏэн хуей къыщыдэкӏым. Пэж. Гъуэгури хьэлъэми, зэрыхъум хуэдэурэ дожьэ. Езыр зыщалъхуа къуажэм кӏуэцӏрыж гъуэгум нэмыщӏ лъэныкъуэкӏи щылажьэт Хъызыри, абдежми нэхъыфӏыжу къыщалъэгъуат, жаӏэ а гъуэгум зэрытетам хэзыщӏыкӏхэм. Анетэ, пцӏыхуу пӏэрэ мы фыкъезышэкӏ щӏалэр зыгуэру? Мы щӏалэр илъэс бжыгъэ куэдкӏэ Кизилюрт Псэукӏэ Дахэм тета рейсым. Сэ Псэукӏэ Дахэ сщыщ. Дигу ирихьу ӏейуэ лэжьа фӏы дыдэу. Ауэ мис Хьэбэзым къытеувэжауэ ноби мис хьэлэмэту дыкърешэкӏри, Тхьэ игъэпсэу гъащӏэ Тхьэм кърет. Псори Лий Хъызыр хуэдэу щытамэ, нобэ ди дунейр нэхъ дахэ хъунт жызыӏам щӏыгъужыгъуейӏэщ. А зы псалъэухами къегъэлъагъуэ цӏыхур дахэ зыщӏыр и ӏуэху щӏэкӏэр зэрыарар. Дэ ди ӏэнатӏэращи тыншу, узыншэу нэдгъэсыну ара ди пщэм илъыр, ди лэжьапӏэр ара зэрехъулӏэри, дызэрытхузэфӏэкӏым хуэдэу зыдогъэзахуэ. Сумкэ хьэлъэ иӏыгъми е сэ сщӏэрэ, тӏэкӏу гъейшейми къыщолъэӏукӏэ, остановкэ нэмысу къыщыдэлъэӏукӏэ къыдогъувыӏэри идогъэкӏхэ. Сыту жыпӏэмэ, дэтхэнэ и цӏыхури уэ уи щхьэм еплъытын хуэдэу еплъытын хуейуэ къызолъытэ. Адэкӏэ шоферу хъуари апхуэдэ къабзэщи, Тхьэм псори ирегъэузыншэ. Мы дэтхэнэри цӏыхури апхуэдэ къабзэ уз къекӏуэкӏыр Алыхьым псоми пэжыжьэ яхуищӏ. Тхьэм гъейшейхэри узыншагъэ быдэр яӏэу я лъэ къытеувэжауэ дигъэлъагъу. А зэманми кӏуэми къызэфӏэувэжын, тынши хъужын, цӏыхум и лэжьапӏэри игъуэтыжын сэ апхуэдэу сщыгъуи щытынукъым ар. Адэкӏэ дэтхэнэри къалэнри ди пщэ илъыр дэ зэрыхузэфӏэкӏкӏэ догъэзащӏэ, абы ди унафэ къытщхьэщытхэми ахэр къагуроӏуэ псорикӏэ икӏи къыджаӏэ, мащӏэ куэдми зекӏуэн хуей, цӏыхур зешэн хуей. Ар унафэщи, унафэм ипкъ иту ди. Ди лэжьапӏэ зэрыдгъэзащӏэр ара. Илъэс бжыгъэкӏэ гъуэгу тету махуэ къэс зрихьэлӏэ шофёр Лий Хъызыр и цӏыху щыпкъагъэми гу лъатащи, и ӏэнатӏэр здрихьэкӏ автобусым егугъуу зэрызэрихьэри ялъэгъуащи, и цӏыху гуапагъэми гушыӏэри куэду къызэригъэсэбэпми дихьэха. Хъызыр рулым дэсу ялъэгъуа нэужь, абы зэрыщыгуфӏыкӏым зэуэ гу лъыботэ. Ар куэдкӏэ нэхъ лъапӏэщ щӏыхь тхылъ, щытхъу тхылъ бжыгъэншэхэм нэхъри. Зи ӏуэхукӏэ дунейр зыгъэдахэр къызэрыкӏуэ лэжьакӏуэ пэж Куэшхьэблэдэс Лий Хъызыр хуэдэхэр аращ.